Esimene adventkogudus rajati Pärnusse aastal 1908 või tegelikult tulebki täpsemalt öelda, et see ongi olnud see kogudus, kus kohas on alati kokku saadud, et meil Pärnus ongi üks adventkogudus olnud ja see asutati siis 1908. aastal ja 1810. aastal siis rajati ka või ristiti esimesed 16 inimest. Nii et see on olnud selline protsess, et sellepärast on vahest ka olnud raske otsustada täpselt, et millist kuupäeva siis õigeks pidada või millist aastat täpselt õigeks pidada. Aga see Pärnu adventkogudus ei ole alati siin olnud, et see maja ehitati siin alles siis 1930-ndatel, kui selleks saati siis nii-öelda luba. See maa konkreetselt siin osteti tegelikult juba enne Eesti aega. Vahest kipub see meelest ära minema, et kuidas kui kiirest aeg minna võib ja see osteti 1000 kuldrubla eest. Et see oli selline aeg, kus siis maksti sellises rahas 1000 kuldruba ja see kirik ehitati siis teise 1000 kuldruba eest, mis siis tulid annetustena koguduse liikmetelt. Kui nüüd tänavalt siit mööda jalutada, siis on üsna tihti niimoodi, et inimesed ei leia seda kohta üles või tunne seda kohta ära ja küsivad, et kus kohas siis adventkirik siin Pärnu linnas on, kuigi me asume just kui väga hea koha peal. Ja siis alati räägime nendel ühte sama lugu. Et olla jälle, kui veel siis enne Eesti aega lausa seda kirikut ehitama hakati, siis ei tohtinud ju kirikuid ehitada. Ja kiriku ehitamiseks luba saada, selleks tuli läbi teha päris korralik protseduur. Ja kuna tolhajal kirikute ehitamiseks luba ei antud, siis see koht siin ehitati kasvuhoone nimel. Nii et selles sai kasvuhoone ja meie jaoks on ta kogu aeg olnud kasvuhoone, et selline kristlikus mõttes koht, kus inimesed tulid Jumalat otsima. Kasvasid vaimulikult, kasvasid isiklikult. Nii et ka tänasel päeval, kui inimesed siia tulevad, siis me ikka ütleme, et tere tulemast meie kasvuhoonesse. Kasvuhoonet otses mõttes loomulikult siin olnud ei ole, aga siin hoobi poole peal on siis selline suurem saal, mida on erinevatel aegadel kasutanud mitte ainult adventkogudus, vaid juba hilisematel perioodidel, meie jaoks siis nüüd siis varasematel perioodidel on siin olnud ka teised kogudused. Kui rääkida kiriku interjöörist, siis see on ajas ka muutunud päris mitu korda. Kirikud seespoolt vaadates kunagi eraldas siis seda nii-öelda altari või siis ka meil öeldakse poodumi osa, eraldas traditsiooniliselt ka aed või selline niisugune barjäär, kuhu siis koguduse liikmed nii lihtsalt tulla ei saanud. Ja on olnud muidki elemente, mis on siis ajas muutunud. Aga üldiselt on kiriku interjöör tagasi hoidlik, siiski kiriklik. Ja see tuleneb peamiselt sellepärast, et adventkoguduses ei ole kunagi olnud kiriku interjöör kui selline või siis interjöör disain prioriteet. Pigem on olnud oluline just nimelt lihtsus, aga siiski ka teisest küljest selline praktiilisus ja siiski ka selline tuntav ja kogetav pühalikus. Ja see on siis kandunud edasi läbi nende aastakümnete rohkem kui sajandi jooksul kuni tänasesse päeva. Adventkogudus kui selline on alguse saanud tegelikult juba 19. sajandil ja täpsemalt siis 19. sajandi teisel poolel Ameerika Ühendriikidest, kus see levis väga kiiresti üle kogu maailma. Aga kui täpsemalt küsida, mis viis selleni, siis ma ei tea, kas ollakse sellest kuulnud või mitte, aga 1840-ndatel oli Ameerikas suurul kristlasi, kes ootasid innukalt Jeesuse Kristuse teist tulekut. Ja nad olid siis ilmutuse raamatut ja ka Daanieli raamatu prohveti kuulutusi uurides jõudnud isekeskis veendumusele, et Jeesus Kristus tuleb enne 1844. aastat. Ja nad innukalt ootasid seda päeva. Tol hetkel
adventkogudust ei eksisteerinud, sellist kogudust ei olnud veel olemas. Need olid kristlased, kes olid siis välja tulnud erinevatest kogudustest Ameerika Ühendriikides. See oli omaette liikumine ja see lõppes suure pettumisega. Et seda nimetatakse ka inglise keeles Great Disappointment, mille käigus siis 1844. aastal suur osa inimesi pettus selles õpetuses, nad loobusid sellest ja leidsid, et see õpetus ei saa õige olla, sest Kristus pole tulnud. Aga nende seas oli siis üks väikene grupp inimesi, kes ka mõtlesid selle üle ja olid ka samamoodi pettunud ja tahtsid aru saada, mis oli juhtunud. Ja piiblit uurides nad olid siis jõudnud ka lõpuks järeldusele, et nad olid tõlgendanud asju valesti ja et Kristuse tulemise kuupäeva ega tundega päeva ei ole teada mitte kellelegi. Ja see grupp, kes siis nii-öelda siis sellest suurest pettumusest üle jäi, hakkaski sellest kasvas välja adventkogudust. Et tegelikkuses tol perioodil sellest suure pettumuse järgsest perioodist jäid alles mitmesugused gruppid, aga tänase päevani suurim nendest, kes on siis välja kasvanud, ongi adventkogudus. Ja see põhimõte on jäänud meil samaks, et advent tähendab Kristuse ootust, see sõna tähendab. Me ootame Kristuse tulekut, aga me täna siis erinevalt sellest konkreetsest sündmusest, sellest suurest pettumisest, me ei õpeta, et Kristus tuleb kindlal kuupäeval. Aga see ootus on meie südames endiselt alles ja see sai selliseks keskseks sõnumiks, mida siis adventkogudus on ka kandnud kõikide nende juba rohkem kui 150 aasta jooksul, mil siis kogudus on eksisteerinud. Ametlikult adventkogudus registreeriti 1863. aastal ja siis sai kogudus ka meile just selle nime, nagu ta täna on. Enne teda oli ta siis grupeeringe ilma nimeta. Kindlasti üks adventkoguduse eripära, mis ju kajastub meil ka lausa nimes, et 7. päeva adventistid, on laupäeva ehk siis sabati hingamispäeva pidamine või pühitsemine. Ja selles osas on ka väga palju küsimusi, et miks ja miks me seda teeme ja kuidas me seda teeme. Adventkogudus oma arusaamised on kujundanud ka nende aastate jooksul, mil ta on eksisteerinud ja kui adventkogudus 1863. aastal loodi ja rajati, siis ka üks põhimõtetest, mis siis omaks võeti, oli see, et leiti, et soovitakse pühitseda seda sama sabatit, nii nagu juudid seda teevad sellel samal päeval. Ja see on põhimõte, mis on siis algusest peale olnud adventkoguduse osa. Nüüd hingamispäev, nii kui me seda nimetame siin Eesti päraselt ja suu päraselt oleme nagu omaseks on saanud. Tegelikult see on selline päev, kus me lakkame toimetamast, seda võib-olla nii lihtsamalt öelda, et hingamisega otseselt ei ole sellel sõnal mingisugust pistmist, aga eesti keeleliselt see niimoodi kõlab. See on päev, kus me lõpetame kõigi muude toimetuste tegemise ja võtame piltikult öeldes aja maha. Ja see ei ole kindlasti päev, kus meil on palju keeldusi, mida kõik ei tohi teha, vaid see on üleskutse päevaks, kus kõigil on võimalik nii-öelda rahulikult olla puhata ja kogeda osadust nii perega, kogudusega kui ka Jumalaga. Üks küsimus, mida ka adventistidega tihti seostatakse, on nende söömis- ja joomisharjumused. Ja kuigi adventistidele endile ei meeldi seda suugi rõhutada ja pidada seda nüüd esmatähtsaks või oluliseks, siis see, mis välja paistab, tekitab alati inimestes küsimusi. Ja on tõsi, et adventistid hoiduvad näiteks sealiha söömisest
ja see tuleb ka puhtalt sellest, et juudid seda ei tee ja vanas testamendis on siis ka konkreetsed juhised, mida siis nii-öelda selle aluseks võetakse. Aga advent kogudus siiski ei lähtu puhtalt käskudest ja keeldudest, et piibel ütleb, et ei tohi ja me ei tee, vaid tegelikult me usume, et palju olulisem ongi nii-öelda oma enda tervisest hoolitsemine. Ja see on ka üks valdkond, mille poolest siis adventkogudus ülemaailmselt on väga tuntud, mida siis ka erinevad teaduslikud uuringud kinnitavad, et need adventistid, kes siis tervise põhimõtteid hoolega järgivad ja nende põhimõtte järgi elavad ka kauem, tunduvalt kauem, mis on midagi, mille üle loomulikult meil on ka suur rõõm. Aga näiteks ka alkoholist hoidumine kõikidest muudest vägijookidest lähtub sellest samast põhimõttest, et kõige parem on hoiduda sellistest sööjookidest, ka sellistest toitudest, mis inimese tervist kahjustavad. Ja eesmärk on ju see, et me võiksime elada täisväärtuslikumat elu. Miks inimesel on siis vaja Jumalat ja kirikut? See on hea küsimus. Ma olen muidugi varem ka öelnud, et inimesel ei ole vaja tegelikult kirikut. Ja see kõlab paradoksaalselt, eks ole, et mina kui kiriku esindaja. Aga kirik on, mis on kirik? Kirik on Jumala laste perekond. Ja me vajame kõik perekonda selleks, et kokku hoida, üksteist toetada. Ja kiriku organisatsioonina ei olegi selles suhtes mitte midagi, kui oleks Jumalat. Me teenime kõik Jumalat. Me usume, et Jumal on armastus. Ja Jumal oma armastusega on loonud meid, on loonud selle maailma ja andnud meile põhimõtteid, mille järgi elades me võime kõik elada täisväärtuslikult.